Hati-hati bro. Udangnya ada pak? Uy, Lumayan babon. babon ya. Udang pun ada juga teman-teman. Jackpot ya. Lele pun ada juga. Musim lele di Sungai Siak ya, limbat akar. Oke teman-teman, nah inilah aktivitas kami ya, menaikkan jaring perangkap melingkar tebing ya Sungai Siak nih. Sebetulnya tadi udah kami naikkan ya dari ujung sana. Nah, tuh, cuma nggak bisa divideokan ya, takut ikannya lari keluar ya Pak Kim. Jadi perangkap ini kami pasang tadi jam 2 ya, 2 menjelang sore ya. Pas sekarang udah jam berapa nih? Jam 19.23. Kami berangkat lagi untuk menaikkan jaring perangkapnya ke atas. Jadi kita menaikkan jaring ini pas air sungai sedang pasang. Ini pasangnya lumayan tinggi nih Pak Kim. Turunkan sedikit baru koncam. Iya, koyak dia nanti ya. Tuh Pak Kim tuh menaikkan jaringnya tuh. Kalau keringnya nanti jam 1 malam teman-teman. Jadi menunggu lebih kurang 4 jaman ya Pak ya. Jadi kita ke sini untuk mengambil hasil, akan kita videokan teman-teman ya. Oke teman-teman, kami lanjut dulu. Oke teman-teman, akhirnya sampai juga kita ya. Ini perangkap yang kita naikkan tadi ya. Sampai di lokasi perangkap, hujan pun turun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali teman-teman sahabat RP Riau bersama Fisherman Iper Collect malam ini ya. Trip malam ini kita melihat perangkap ya dengan 2 channel ya. Walaupun hujan tidak masalah teman-teman, tidak menghalangi aktivitas saya sebagai nelayan. Oke, ikuti terus keseruan saya. Come on, let's go. Ayo. Apa tuh Pak? Biasa. Wih, betul babon. Oke teman-teman, Babon lagi. kita cepat aja ngutipnya teman-teman ya. Iya. Karena faktor hujan ya. Karena jangan hujan kan. tertimbun ikan-ikan kita sama lumpur yang hanyut sama air ya. Oke. Kita lanjut aja Pak Kim. Lanjut aja. Pokoknya ambil bunyi. Kita uncal aja langsung. Ya. Udang pun ada juga teman-teman. Wih, jackpot ya. Lele pun ada juga. Semua ada. Karabi ada. Macang ada. Lansik pun ada. Oke teman-teman ya. Wih, jackpot tuh Pak Kim. Ya jackpot kita nih. Jackpot ya. Wih, mantap. Lumayan babon. Wih, babon ya. Ayo, kita main cepat aja ya Pak Kim. Oke. Petir teman-teman. Oke. Ambil aja lo yang besar-besarnya. Oke. Kita kutip yang besar-besarnya ada. Tidak tertimbun sama lumpur yang hanyut sama air. Iya. Oke. Ikan gabui pun ada juga. Ikan gabus? Ikan gabui. Gabui. Oh iya. Wih. Banyak lele Pak Kim. Lele. Musim lele di Sungai Siak ya, limbat akar. Oke.
Ini kalau tidak cepat kita ambil nih teman-teman, ikannya akan terkubur ya. Terkubur oleh lumpur. Jadi kita harus cepat-cepat ini teman-teman. Berapa dapatnya aja ya Pak Kim ya. Tuh kasihan kita kan. Oke. Wih, udang ya. Ush. Oh. Oh. Takut ini. Yuk. Oke. Lah. Iya, iya. Mulainya ada di mana? Oke. Nah, untuk tuh deh. Tambah boleh dari sana. Mulainya kan. Woi, ada lontok besar bro. Bang ya. Wih, betutu. Berapa kilo tuh Om? Sekilo lebih lah. Sekilo lebih. Wih. Ada udangnya lagi. Hati-hati bro. Udangnya ada Pak? Wih. Banyak. Wih. Nah, di stop enak. Ambil kemantauin, boleh ya? Oke. Ini mengambil ikan seloang ya. Banyak seloangnya tuh bro. Lumayan lah seloangnya Pak ya. Iya, ada udang. Kucing lain. Apa? Itu tuh. Betul anak ya. Juga totonan. Besar. Ish. Mana Pak? Mana Pak? Ya, lumayan ya. Lumayan. Oke. 4 on. Berapa on? 4 on. Tuh selawang semua tuh Pak. Ush. Bos. Kopuk. Ya, lowong kopuk. Mau bonang kok malam ini gigit. Hati-hati juaro Pak. Nih ngambilnya agak tergesa-gesa karena air mau mulai pasang dan juga hari hujan ya. Hujan ini. Petir. Dia semua tuh di bawah tuh Pak. Iya. Selowang tuh. Lowong semua. Ya tuh baung hati-hati Pak. Tangan Pak. Selowangnya. Baungnya diambil. Ya, tuh ambil tuh Pak. Geser embernya Pak. Ini fokus mengambil ikan selowang ya.
teman-teman. Kita lanjut dulu ngambil ikan seluangnya ya. Ini Pak Akin lanjut. Nanti kalau untuk hasil akan kita videokan ya teman-teman ya. Itu harus diiin. Nggak jadi video deh. Đấy, của nó đã. Cô kan di video nggak tuh ya? Oke teman-teman, inilah hasil kita untuk malam hari ini ya. Ini ikan betutu babon ya. Alhamdulillah. Wih, panen Pak. Ini udang nang sini, Kip. Ya. Wih, oke, Kip. Oke teman-teman, cukup di sini dulu video kita kali ini, mabar bersama Persiaman Sniper dengan berdua dengan collab RP Rio ya. Sampai di sini dulu videonya. Ikuti saya terus keseruan saya di perangkap lainnya ataupun di pokok pekerjaan saya lainnya teman-teman. Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Besar kecil, no problem, yang penting stroke RP Rio. Encak mana pada malam koko.